Foóila cúrut mazé duniyaire búte faiyé fán. Añára ziín báfi iín no, añára ziín báfi iín no, ar Bormar hókumote báfe de yían fótafót ó, kiyólla taráttu hókumot asé, gorí fare, tará pawaror uore de, añárattú gorí no fari, báfi fari, añára komzuror uore de, tálla buli hoóre. Duniyai tíaye ekkána ekkána, ekkána ekkána, ekkána ekkána kucíc goré, lekin doóñr doóñr duwá dami céda asé. Ítararé bicí sáñt dedde yíanolla buli hoóre, añára yó tará dami cókkolor muúntu añára zero pointot fori zairgói. Tóile honnúa Raciyar raza de, ar uggúa Cainar raza, duní kominist. Toi ei duní zonor musáda só hondila thoóñca, foóila cúrut mazé Min Aung Hlaing Cainat giyé, fothór gorí intu aimottór, híte Raciya giyói. Híte Raciya giyói mottór foóñti foóñti Aung San Suu Kyi Cainat giyói. Sóiya hondila, añára eçe gúcca dudú galaiyé fán thoóñca. Uba Cinat gil, Min Aung Hlaing Cinat giyé, híntu aiccé. Héen Aung San Suu Kyi giyói, íte Cinattú aái mottór foóñti foóñti hoçé giyói, Raciyat giyói. Íte Raciyat giyói mottór foóñti foóñti Raciyar raza hoçé, Cainat. Cainat aái mottór Aung San Suu Kyi loiyóre dol ói gelgói fothór goríyóre ete. Baade, Cainar razar loiyóre fothór gorí dol ói gelgói. Tóile, boóut, ere bútore boóut mamela soillé, iínoré ki gorí, ki óiye dé, híyan gom gorí báfe de hotá, tará hontí hon hoçé zai, íte loot no fafán goríyóre, Min Aung Hlaing loot no fafán goríyóre, íte eçe giyói mottór, íte eçe aigiyói. Duniyairé yó boóñt dile yó beggúne hoói fare duniyait, añáráttu baró cótore, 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 cótore goríyóre héddur uore manúic añára de ebbere bicí nize házaror bákor ek bák. Aung San Suu Kyi Cainar razar loiyóre dol óiye dé eçe Misun Simenkeng hoódde ziyán ekkán mamela soler, manúic morer, yíanot hortal gorér, sendafra gorér, zaga eri noder, zaga eri noder, foñte foñte hortal gorér, uitará Aung San Suu Kyi mana gorér, tuáñra iín nogoijjó, uitará ikká nomaner, itará ikká nomaner, thana sular mazé zaga cis yíanoré de asé ki óigiyoi, mamela bicí dhoóñr óigiyoi. Toi Aung San Suu Kyi Cainat giyé, lekin bóle hotá yían bóle Cainar raza loi, Cainat mazé giyé dé yían loi. Lekin hoódde yían, yíanor hotá héçe de asé íbaye, alosani no goré, mane mocuwara no goré. Héçe, Cainar mazé. Só obosta hondila. Tóile íbaye tinnán cisor uore mocuwara goijjé. Tinnán cis ín ki ki? Ekkán cis óiye dhoilla dhoilla dóro na, decór babote soilfat besakina goríbo, híbar loi bizines goríbo. Aró endilla tendilla 5 bosóri sistem uddá goijjé dé asé, 5 bosóri besa, rabeta goríbo dé, 5 bosórolla habos goijjé dé, héndilla habos ó asé, lamba. Lekin ziyán main point asé, hoto hotá yían no hoó. Iín hodún mane duniyaré búte faiyé fán goríyóre maincóre hoódi zar gorí dile háir. Yar baade dusra step ot aiyó. Héçe arekkán cóorot mazé Cainar zibá niki Raciyar raza asé. Raciyar raza honnúa, íba Buten ne Futen, 14 lombor, íte loiyóre dol óiye. Ítar loiyóre dui decót mazé de asé, bala tele zule rabeta. Ene, tele zule rabeta hoilé nicottú meçi, uottú asmanor bútore zedún rabeta asé, ín beggún goríbo ítara, ítara héndilla goríbo, ínor de asé hotábattára óiye, lekin hákikotore muúntu nuane duniyawalaye. Mani ehón zeddúr, tará tará mani afosot mazé zeddúr gom asé, híyattu baró bicí, híyattu baró bicí goríyore, goríbolla buliyore, héndilla ekkán kessú de asé, Aung San Suu Kyi loiyore, Raciyar raza loiyore de asé, báippe. Lekin óre só, Min Aung Hlaing e de asé, 230 miliyon dholar ekkán pelin. Korib 210 miliyon ottú 30 miliyon lota hédun dholar ekkán pelin kiner goi de. Ene ki loi? Ín foicá no faile hontí, si foicá ki kini lodde ne, te lodde Allah behétor zane, gointu udda asor ottu man laibo. Tóile 230 miliyonor dóre, hín age ettefak goille, ya lodde hare maribólla, ki toiyari gorédde yían. Tóile ere bútore aró ekkán ciz asé de ki, Raciyar kissú uggúa riportare Min Aung Hlaing ottú kissú hotá fusár goijjé, tuáñrar decór mazé militerire maincé eén muhábbot kiyá goré eén hoór, lekin gadá yíare de asé, uite teceraiyóre hoiyé de híyan, híte buzí no fare, buzí faribá de uddú uzan giyé de uddú de, híte teceraiyóre hoiyé de háleke hotá yían. Ki hoiyé de? Tuáñrar decór mazé militerire kene eén decóittaye muhábbot goré, mani, endila tuáñra militerire muhábbot goró de héngorí keéngoríyore tuáñra de asé pablikore faida di faro. Ene? Héndila héndila ciz ókkol fusár goijjé, Min Aung Hlaing ottú. Óite hoódde añárar purbo murubbi ókkol, ziín giyói, taráiyo de asé, héndila kanun loiyóre, héndila sistem loiyóre, decóittattú gunári no fán, decóittattú nuksan no fán, gunári óile nuksan óile hókumotottú óuk, lekin decóittattú honó nuksan no óuk, héndila gorí añárar purbo murubbi ókkole Ni Waing, Se Waing, U Maung, Su Maung zedún asé eriya, héndila gorí taráu sithingai goríyore giyé, hoóde añáráu héngorí zaidde, étella añár decóittaye añáre bicí ador goré de, héng hoór itte. Nadaimma, duniyar mazé uá misá hotá ri, toóu uite hoiyé ekkán, ite dur mazé hoiyóre, de asé sossoraiyóre giyói uá. Mani añár decóitta maincé ador goré de añáre yíanolla, iín ador gorédde né. Ehón soledde iín duniyai tíaye gorédde cis iín ador gorédde né. Decór bútotti zudi ICC kuthóla hoçé, tuáñra Lungcúra appu ókkol hoçé, tuáñra aiyó, itaré dóri loizobái, militeri appu ibáre dóri loizobái, en hoi dhakedde iín ki ador gorédde né. Lekin kobi kobi de asé, kobi kobi, hunikiye zudi funsai gutá maillé, itaré 10 thika ekkán nelai di féla foré. Hunikiye zudi funsai gutá mare, toóu ekkán 10 thika nelai di féla foillé, nelai di félailé, hítare de aijja aññí 10 thiañ nelai di de. Funsai ezzone gutá maijjé ri 10 thiañ ekkán nelai di. Lekin aiyér de haliya zudi ar ezzonoré hunikiyóre gutá mare, hoóde uite de 10 thiañ dil, aite 20 thiañ dibo bála, en hoi gutá uggúa maille, gúraiyóre suar maribó din, ite hoói no fare. Toi hétalla bóliyoré de asé, híte hálot yían agor yían asé bóli táijje deri, yíanor uore soler deri aijjó. Tóile yíar baade zaiyóre Aung San Suu Kyi, Urubba, Urubbar uggúa, Urubbar era wenji bóli, uggúa loiyóre de asé, Urubbar uggúa sistem ola ar híba yó de, itar nam te beci beháñsura iín, nam yad goitté fozor azan dibo de, no yad gorí. Tóile hítar loiyóre de asé dol óiye, lekin tar hákikotor no ane. Urubba komitir uggúa, Urubbar era wenji en hoór uaite. Aung San Suu Kyi itar loiyóre dol óiye, hítar loi ki hotábattára hoiyé de, no bái, inor honó giyar do no ane, lekin itar loi kúb hoiyé hotá. Itar loiyóre kúb hoiyé hotá, bout soillé, lekin itar hákikot no ane, hálot mojburot gom no de étalla bóliyoré. Yar baade arekkán aiyó, Bangladecór mazé Ruáingaré de asé modot gorédde hítarar babote kúb lamba goríyoré ainné. Ehón modot gorédde decót zaibar babote, decót zaibogói, Bangladecór mazé zará tinzon manúic giyé dé, hínor babote, Antonio Bitoroni en hoódde híba, Mark Lowcock hoódde híte, aró uggúa manúic de asé Filippo Grandi, ítara in Bangladecót aró oinno oinno dece modot goré dé, híkkar komitir wagaira wagaira hé somosto hínor babote yó kessú de asé, Bormis hóbor olaye kessú hín oinné. Tarar hákikot óilde ki, ítara tiní zonottú fusár goijjé dé hotá mutabek, ítarar hotá mutabek hoódde ki, zoldittú zoldi añára zaibolla kucíc gorír, ar modot ola, modot zorurot óiye en hoi tará ino kissú hotá tuli anuwa. Toi Bormar loiyóre hotá hoóir, hoódde añára Bormar mazé ehón zait manúic di feçáitam keéngorí, di feçáibar agottí ekkán báfon saá dekí añára 2017 mazé añára 100 tánik Bormar farar mazé zaiyóre saái faijjílam. Hoódde 100 tánik farar mazé zai faijjé dé bóli bana. 100 tánik farar mazé giyé dé óile, Mondu Busidong Rasidong mazé házaró fara báñgi di, Arkanor mazé házaró fara báñgi di, ítara 100 tánik dekké bóli hoór, toi ar baki gínor mazé tará manúic di feçáibo keéngorí, taráre gomman gomman logiyé dé, ítara yíano báfer wa. Ítara báfer dé no, hítarare báfa añárar koume, ziíne koumor ham gorér. Hákikotot hítara zanai diyé dé, einla einla manúic tuáñra fañs fara deikkó dé, 15 fara dé táai giyói, hínot keén goríba? Tóile hínolla bóli yó hotábattára hoóir, en hoiyóre, híano tuli ainné gorí. Yar baade 7000 foijjonto goto hailla manúic de asé ki nam hoó, nengeri cénda ókkol eri diyé uwá. Mani giya ókkol, ziyólhánár hodi ókkol eri diyé korib 6-7 házar, 7000or uore uore en hoór. Yá duibar eri dilo de, ar ekbar mazé bóle duniyaiye bicí guzoror de uggúa barik, barik de asé, hodi zibá asé, íbayó eri diya zait fare. Hone hoódde, Nainggondo Thaing Pong Keng Yungor de asé, Ong Seng Susti. Íba hone hoódde, Nainggondo Thaing Pong Keng Yung. Ong Seng Susti nir uzon ulthúiye hoódde hotá. Tóile 7000 foijjonto manúic eri diyé dé eçé, ítara noó fore. Duwa de asé 2016 mazé dóra foijjé dé, héndila duwa, ódode héndila giya loiyóre, riportari ham loi, kintu duizon manúic eri diyé, ítara 4 mac, 4 mac háçiyóre, foijjé dé 2 bosórolla, 3 bosórolla, héçe 5 lak thiañyó gunári tarár fiçe uore 4 mac háçiyóre taró eri diyé óigiyoi. En hoór, tóile aiyér titiyo mottat eri dibo de, tatiya akreng eri dibo de héçe, ítara yó forit fare, Nainggondo Thaing Pong Keng Yungor de asé, uzon ulthúi, hoódde. Tóile dua goró, filhal añára, añáralla bóli besarain ziyól háçer, toi behétor añára eri dibolla bóliyóre, ze ziyántu fare yíantu, wagaira wagaira, Facebook, Facebook, ikká tikká zeddúr fare eddúr añára turamura lekíyum tarálla eri dibolla surotor uore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nizor koumor hóbor nizor lagi bicí behétor. Share, like goró, zará kúci behétor mehsus goijjó. Ruza aiyér, bekkúne dua goríba. Yián.